Umuntu akava ahari mu rudandazwa rwiwe, agafata amafaranga yose, akabwira abafundi ngo genda muze muranyubakira, ngo uku nuku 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 nuku, atazi ati bizomutwara amahera ya, atazi ati bizomara igihe ingana iki, ati ivyumba bizoraba gute? Natwe iyo uje ngo tugire ivyigwa, tugira iki? Turakudedaguza duti: hajya wewe wifuza inzu imeze gute? Nifuza ibyumba 10. Hari n'ukuntu mwega abakiriya rero mwaba mwifuza ibintu binini rero, rimwe rimwe usanga binarengeye n'uburyo bwanyu. Nifuza ibyumba 10, hanyuma bimwe biraba hariya, ibindi biraba hariya, bingana uku. Nkakumviriza nanjye nka muganga, kugira muganga yumvirize umurwayi. Urabona iyo turwaye, muganga arakumviriza, ukazana aritwengeye yumvise uguma umenga nanjye ndakumviriza uriko uransigurira uti nifuza ivyumba 50. Nkakubaza nti: none wewe urinjiza amahera angana gute? Ninjiza amahera angana uku. Iyi nzu none nk'akarumazi ko tushobora kuzubaka ku madeni, turashaka kubakira amazu n'ibi byose, hari ibyo tuzubaka ku madeni, ba nyene baze baturebe mu myaka myinshi. Abandi bakaza bavuga ati: je nta madeni nkeneye, ndafise amahera kuzoriha iyo nzu umwaka umwe nzokwirihira. Kirumvikana. Umva rero, nk'iyo ari umuntu yubaka ku ideni, turakenera kumenya cyane aho azokura amahera. Ukambaza, nkubwira ati: mugabo rero nkurikije ivyo biharuro mbwiye ukuntu winjiza amahera, ndabona neza wewe ko udakeneye kubaka inzu ingana uku, woyigabanya gatoyi yocihura n'ubwo buryo bwawe. Ni ukuvuga usanga umukiriya wacu atangura kubaka inzu azi ko n'uburyo yinjiza buzoyishobora. Kubera iki? Yaje kwa muganga muri BMBC, turamugirira ivyigwa. Ijya migambi yose mubona twubakira mu bigwati vyacu, kenshi yose mbere yose n'aba engineer bacu babikora bisunze uku kuntu tumenyereye gukora ivyigwa vy'ama projets menshi kandi manini manini canke atandukanye, mato n'ibikoni ngaha birimo. Nk'uno munsi tuza gusohora n'amazu y'ibikoni, y'ama clôtures, ama devis, kugira umuntu atangure ikintu cyose kubaka gitwara miliyoni 50 azi ayo kizomutwara. Turi kumwe rero. Ibi vyigwa iyo ubisimvye uvuze ngo BMBC, uraza nkabwira nti: ivyo bintu uzompa miliyoni. Haraba nti nzoja kumurabira ikibanza ciwe kizontwara 100,000, aba engineer bazokora uku uye, impapuro tuzovyempirimako. Murabona nkako ubona bino bintu dusohora kuri projet imwe imwe, aha n'igihe usanga birenga, usanga i projet imwe ingana n'ibi byose. Nk'iyo umuntu agomba kubaka hôtel niniya, ibitaro, usanga projet ingana nk'ibi byose. Tugaharura amahera azobisohora, amahera y'ama déplacements, amahera yo kuza kuraba aho tuzovyubaka, kuko mugira ivyigwa turakenera kubona ikibanza. Tukakubwira duti: uzoduha miliyoni 2 canke 500,000 y'ivyigwa. Ukazibona umuntu hewe, umuntu afise nk'imiliyoni 300 agomba gukoresha umugambi, canke afise umuriyaride, ngo mwansavye menshi, ngo je ngo nta vyigwa ngo je nzokoresha. Agaca agenda kuri internet, agatereshaja plan, agaca arungikira abafundi ino, bagahenahena ngo bashire muri ya nzu ya parcelle yiwe, bikanka. Kubera iki? Baturenganye, banayishiramwo bakabigira, ugasanga ntifise umutwe n'amaguru. Kubera iki? Wase kuduha amahera. Hariho abandi badukwepa batabizi, akamenya atevye ko yari kubanza guca ngaho iwacu. Burya ubanza kuduha amafaranga, tukaza tukayafungura, tukajya tugukorera natwe ivyigwa vyiza bikubuza kwihenda. Hamwe tuzana i projet muri ordinateur, muri computer, wewe inzu ukayikoreja, ukayikosora ari yimwo uyirimwo, donc itarubakwa, ukashobora kwanka ivyumba vyayo, ukanka ama devis yayo, nanje nkakubaza ku buryo sindagukorere inzu irengeye uburyo bw'iwawe. N'aya mazu ubona bubaka ntahere, itevye guhera igahera, nta ngorane. Mugabo hariho n'abantu bubaka amazu bakazo agahera karinda afata imaze. Kubera iki? Yakuye ku muri yari agaca yumva umenga n'isi yo yitwara, umenga n'isi yo yigura, agaca atangura chantier sa atisunze ibyo abanjenere bavuze. Sivyo? Simvuze icuko abahinga batabikoreramwo cane nka twebwe boshobora rimwe rimwe gutanga ibiharuro bidahuye n'igihe. Nk'ubu murabona ibihe vyarahindutse, ibiciro ku masoko bisigaye biza birahinduka n'ingoga. Wewe umuntu akakubwira devis idahuye n'igihe. Twebwe rero tubikoreramwo iminsi yose, nta munsi n'umwe tudaprintinga bino bintu bingana gutya.